küsimusi ohtralt. Ta praegu räägib kõik iseendast ära. Meil on suurepärane võimalus. Jah. Oleks küsimus, et sa rääkisid hullumeelsest algusest, et kui sa nüüd tänaste teadmistega, kas sa teeks midagi teistmoodi selle 15. aastal või see tegelikult kõik kokkuvõttes ongi nagu loogiline aastate rada olnud tegevuse rada? Ma ei tea, ma ei ole selline inimene, ma mõtleks, et mis oleks, kui selles mõttes ma arvan, et minu puhul küll peab puhtalt paika see, et kui on võimalus, siis kasuta seda, et ma ei ole tõesti nagu naiskodukaitse liige olles kunagi öelnud, et ei, et ma ei suuda või et ma ei taha või et ma ei oska, et ma olen nagu võtnud nii-öelda oma mugavustsoonist päris mitu aastat kõrgemaid ülesandeid ja siis tegelikult see, kui sa saad sellega hakkama, siis tegelikult see on nii palju magusam tunne kui see, et sa oleksid samal ajal kodus maganud näiteks, on ju. Et ma arvan teil. Nii. Kas kellelgi on veel mõni hea küsimus? See natuke juba ütlesid ka, aga et meil on siin saalis ka mõned naiskodukaitsjad, kes ei ole isegi 5 aastat olnud meie organisatsioonis, et soovitused neile tänases organisatsioonis? Ma vist pean tunnistama, et tegelikult seda tänase organisatsiooni nii-öelda igapäevast argielu ei tunne nii hästi, et ma praegu enam ei oska öelda, kui reguleeritud ja kui mõtestatud see kõik on. Et ma ei tea, kas tänapäeval nagu noortele liikmetele võimaldatakse sellist hüsteerilist algusaega. Et nad saavad tõesti minna kõigile õppustele, proovida kõiki asju ja siis otsustada, mida nad tahavad teha. Et kui see võimalus on olemas, siis selles mõttes on ma arvan nagu mõistlik. Et ma jätkuvalt arvan, et see on loogiline, et igaüks leiab nüüd oma koha ja oma spetsialiseerumise ja kogu erialagruppide süsteem on väga hea, aga see alguses ikkagi peaksid saama sellise võimalikult suure pildi. Ja pluss see, et iga liige, kui vähegi võimalik, käiks vähemalt Korrakaitseliidu koolis näiteks ja isegi kui ta ütleb, et ta üldse ei taha relvadest ja kogu militaarmaailmast mitte midagi teada, ta käiks vähemalt 1 korra metsas ja nii edasi, et see lihtsalt nagu pakub selle võimaluse, et äkki ta on kogu aeg valesti arvanud ja äkki tal tegelikult hoopis meeldib ikkagi metsas, aga ta ei saa seda kunagi teada. Selle kommentaariks ja selle hullumeelse alguse juurde, siis meil oli ka mingi punt mingisugust, et see hullumeelne algus sõltub väga palju kamraadidest, et kui me üldse nagu militaarsotsioloogiast räägime, et mis siis paneb inimesi kas võitlema või mis paneb neid tulema ja olemas, siis on ikkagi nagu kamraadid. Sa oled seal ja sa oled kamraadid pärast seal. Ja siis see hullumeelne algus on ikkagi see, et kui sul on sinu kamraadid on olemas, siis meie Liisaga ka kõndis Põlvasse, sellepärast, et me mõtlesime, et võiks vaadata, kas me kõnnime Põlvasse välja või mitte. No ja me kõndisime Põlvasse välja. Selles mõttes me nagu vahepeal küll mott langes, aga siis me leidsime, et mööda asfalti võib ka kõndis. Alguses, et see sõltub väga palju, kellega sa ennast ümbritsed. Naiskodukaitses nagu seda enam, et kui sa vaatad, tunned ennast natuke nagu niimoodi, et sa päris hästi ei tea, siis ma soovitan haakida ennast külge mingisugusele hullule, kes teeb kogu aeg. Ja kui sa ennast sinna külge oled haakinud, siis ta tirib su kaasa. See ei ole nagu probleem. Vabandust, arvasin, et on minu ettekanne, aga siis teie küsimused. Aga kui rohkem küsimus ei ole, siis ma... Nii, küsi. Et väga kumbel panis ennast väga vanale tundma su ettekanne, aastaid ja niimoodi. Aga mis sa ennustad, kui kaua sa aktiivselt jätkad? Ma arvan, et ma jätkan ikka kuni surmani. Sellepärast, et ma arvan, et võib-olla ma olen nagu keskmisest naiskodukaitses teadlikum liige ka, et ma olen töötanud naiskodukaitses ja ma olen kõiki neid asju teinud.
et ma tean neid võimalusi rohkem, et võib-olla teatud juhtudel ja ühel hetkel, kui organisatsioon paratamatult ikkagi varaneb, et siis võib-olla peab nagu organisatsioon pakkuma rohkem neid võimalusi. Et me peame olema valmis selleks, et ühel hetkel meie 50-60 aastased liikmed, kes 30 aastat tagasi olid need hüsteerilised algajad, et nad võib-olla ei taha ikkagi iga nädalavahetusel käia toitlustamas ja nii edasi, nad tahavad võib-olla midagi muud teha, aga selleks, et nad ära ei kaoks, siis võib-olla nad ise ei leia neid võimalusi või ei oska neid küsida ja et siis me peaksime mõtlema natuke selle peale, et neid pakkuda neile. Ma enda puhul loodan, et ma ikkagi leian neid võimalusi, et ma leian need kohad, kus ma saan panustada võib-olla siis, ütleme siis, et mitte sellise aktiivsusastmega, aga et ikkagi nagu põhimõtteliselt kunagi kindlasti saab nüüd auliikmeks valida ja saan endale tellida bussi ette, et ma tahan nüüd minna paleva aastapäevale ja kõik asjad, ma unistan sellest. Aga siin on väga palju aega veel. Me ei ole nii vanad lihtsalt.